يا حبيبي يا محمد رضي الله تعالى إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لجميع أزواجه وذريته وجميع صحبه القرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة المقربين جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين سادة الصوفياء المحققين وإلى أرواح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها وإلى أرواح جميع مشايخنا معلمنا وأستاذنا جميع آبائنا وأمهاتنا ولجميع والدينا جميع أولادنا جميع المؤمنين والمسلمين والمسلمين خصوصا لله Mani sedang di jamitan Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Umar bin Khattab Sayyidina Utsman bin Affan Sayyidina Ali bin Abi Thalib Sayyidina Hasan bin Husain Sayyidina Imam Ali Sayyidina Al-Abidin Sayyidina Imam Hasan al-Basri Sayyidina Syaqati Sayyidina al-Baghdadi wa ila al-Imam Sufyan al-Thawri wa ila al-Imam Malik Syafi'i Ahmad bin Hanbal wa ila al-Imam Abu Hasan Asy'ari Mansur Maturidi Sayyidina Wela ruhana Jadul Islam Muhammad bin Muhammad al-Qadri Wela Sultanul Awliya Syedi Syed al-Qadri Syekh Ibrahim al-Khalwati Syekh Muhammad Samal al-Madani Syekh Muhammad Arsyad bin Abdul Syekh Syahabuddin al-Banjari Syekh Muhammad Syekh Jainuddin Ahmad Sumawi Syekh Ali bin Abdul al-Banjari Syarwani Abdan Samal Syekh Muhammad Sani Syekh Tarwiji Syekh Zakaria Syekh Ismail Syekh Syahri Syekh Jana Alimin Syekh Larim Syekh Muhammad Nabi Syekh Abdul Samad Abdul Wahid bin Hamad Jami' masyayikhina muallimina ustazina ba'ana dan khususan al-Imam Syekh Ibrahim al-Lakhani Syekh Abdullah lanahumullah Fatihah A'udzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim Bismillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi ila yaumiddin amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikah muqarrabin
Ya Rahman Ya Rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid, dan insya Allah sama-sama pula kita belajar menuntut akan ilmu yang difardu ainkan kepada kita untuk belajar dan mengetahuinya, yaitu salah satunya adalah ilmu tauhid. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikut-pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah bihaulillah wa quwatillah wa iradatillah wa biiznillah, kita insyaallah malam ini sama-sama mengkaji belajar kandungan kitab Jauhar Tauhid di halaman 18. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Kata musannif di dalam masalah yang lagi akan datang, fahallahu idrakun aula khulfu wa inda qaumin sahhabihil waqfu. Yakni jika ditanya orang akan engkau, adakah mempunyai bagi Allah Azza wa Jalla sifat idrak akan barang suatu yang maujud dengan idrak yang qadim lagi ajalli, atau tiada? Ada orang bertakun misalnya, lawan engkau ujar sidin, adalah Tuhan itu mempunyai sifat idrak? Sifat idrak akan barang suatu nang maujud dengan idrak nang kadim lagi ajalli, atau kadada? Maka ujar sidin jawab olehmu, yaitu ikhtilaf kata ulama dan qaul nang rajih, yaitu tawakuf kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini nang paling sahih, tawakuf, sandarakan aja lawan Tuhan. Dan kata setengah ulama seperti Qadhi dan Imam Harmain dan nang lainnya, ada nang mengatakan, Imam Harmain dan lainnya, yaitu mempunyai bagi Allah Azza wa Jalla sifat idrak nang qadim
seperti sifat sama dan sifat basar, yaitu kaul ini adalah pendapat ini dhaif, lemah. Kalau sifat sama basar, nah, ini qaim bizatih, berdiri di zatnya Allah, di dirinya Allah. Faidah, maka idrak itu mendapati atau pendapati suatu, dan yaitu dibahagi atas dua bahagi. Pertama, idrak kepada barang nang tiada ada ia dengan alat, maka ada ia, yaitu kepada zatnya yang mendapati. Dan yang kedua, kepada barang nang ada ia dengan alat, maka ada ia dalam tempat penglihatan, seperti barang yang ada ia penglihatan dengan hasil surah, hasil gambar. Dan kata musannif radhiyallahu anhu, halnya menyatakan pula sifat maknawiyah, yaitu 7. Semalam sifat ma'ani, lalu ada sebuah, kan kalau basar itu melihat, sama itu mendengar, ada li jalawan Tuhan sifat idrak ning itu. Idrak itu kan mendapati. Nah, karena kaulnya ini dhaif, lemah kaul ini nih. Nah, ada mengatakan ada. Nah, Allah mempunyai, bagi Allah azza wa jalla ada sifat idrak nang qadim, seperti sifat sama dan basar. Nah, tapi ini kaulnya dhaif, lemah. Dan kata musannif radhiyallahu anhu tadi, halnya menyatakan sifat maknawiyah, dan yaitu 7 sifat: hayyun, alimun, qadirun, muridun, sami'un, basirun, ma yasha yuridu. Yakni setengah sifat nang wajib bagi Allah azza wa jalla itu hayyun, hidup dengan zatnya, dan menunjukkan atas demikian itu dalil nas kitab dan ijma' ahlus sunnah wal jamaah. Dan yang mengetahui atas sekalian maklumnya, dan menjadikan sekalian mungkin jika hendak ia menentukan dia. Dan yang mendengar dengan pendengar nang qadim atas segala yang maujud, dan iradah itu bersamaan dalam maknanya atas kata jumhur ahlu sunnah wal jamaah. Halnya khilaf dengan kata orang Mu'tazilah laknatullah alaihim.
Dan yang berkata dengan kata yang qadim atas sekalian maklumnya. Syahdan setengah daripada sifat ma'ani pula takwin atas mazhab Imam Abu Mansur Maturidi, dan yaitu qadim kepadanya halnya khilaf mazhab Abu Hasan Asy'ari, maka yaitu dibilang sifat fi'il, maulah lah takwin. Menurut mazhab Abu Mansur Maturidi yaitu qadim. Nah, ini masuk sifat ma'ani. Nah, takwin nih. Namun menurut Abul Hasan Asy'ari, mazhab Abul Hasan Asy'ari nih, takwin ini dibilang sifat fi'il, disambat sifat perbuatan, dan yaitu baharu kepadanya radhiyallahu anhuma, seperti barang yang telah tersebut di dalam kitabnya. Mbah takwin baharu juga, nah, fi'il, nah, faidah telah tersebut ikhtilaf Imam Asy'ari dan Imam Abu Mansur Maturidi dalam bicara sifat nafsiyah dan sifat maknawiyah. Ini khilaf di sini. Nah, Imam Abu Mansur Maturidi dan Imam Asy'ari, karena kepada Imam Asy'ari radhiyallahu anhu bahwasanya sesungguhnya maklum kita itu dua bahagi. Maklum kita toh ini dua bahagi. Ada kalanya maklum kita itu mawujud dalam kharis dan zihin, dan ada kalanya maklum dalam kharis dan zihin. Ada kalanya mawujud dalam kharis dan zihin, dan ada kalanya maklum dalam kharis dan dalam zihin. Maka yang pertama itu sifat ma'ani, dan yang kedua sifat salbiyah. Halnya tiada wasitah antara keduanya. Dan Imam Abu Mansur Maturidi mengisbatkan wasitah antara keduanya, karena kata Imam Abu Mansur Maturidi bahwasanya maklum kita itu dibahagi atas tiga bahagi. Pertama, tahqiq dalam kharis. Tahqiq di dalam kharis. Haris itu sering gula harang-harang haris semalam luar. Nah, kedua, tiada tahqiq di dalam kharis. Maka yang pertama itu dibahagi atas dua bahagi. Pertama, tahqiq dalam kharis karena sendirinya. Kedua, tahqiq dalam kharis karena mengikut bagi lainnya, yaitu sifat ahwal, yaitu sifat hal, yakni sifat nafsiyah dan maknawiyah. Maka kata Imam Abu Mansur Maturidi radhiyallahu anhu dan kata Syekh Sanusi di dalam syarahnya, bahwasanya
sifat 20 itu dibahagi atas 3 bahagi. Dan tiada wujud di dalam kharis dan tiada wujud di dalam zihin. Ini dalai ungkapan Syekh Sanusi di dalam syarahnya. Sifat 20 itu dibagi 3 aja. Nah, dan ketiga, wujud di dalam zihin. Wujud di dalam zihin, halnya tiada wujud dalam kharis. Maka yang pertama itu sifat ma'ani, dan yang kedua sifat salbiyah, dan yang ketiga sifat maknawiyah. Maka kata inilah menyatakan kata Imam Abu Mansur radhiyallahu anhu, syahdan telah muwafakat jumhur ahlul Islam dengan mengisbatkan sifat ma'ani bagi Allah subhanahu wa ta'ala, serta kadimnya sifat ma'ani ini. Bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi jumhur ahlul Islam mengisbatkan sifat ma'ani bagi Allah subhanahu wa ta'ala serta kadimnya. Kadimnya, samanya. Maka mungkirlah orang Mu'tazilah laknatullah alaihim daripada mengisbatkan sifat ma'ani kepada zat Allah subhanahu wa ta'ala. Karena bahwasanya jikalau bersifat Allah ta'ala dengan sifat ma'ani, halnya yaitu kadim, maka berbilang kadim dalam hak Allah ta'ala, maka demikian itu mustahil atas Allah ta'ala. Maka menolakkan musannif dengan katanya. Jadi orang Mu'tazilah ini, minum dulu nah, bismillahirrahmanirrahim. Nah, anu rakungan dah minuman, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa kayak ini jar? Amunnya sifat ma'ani ini jar lah, diisbatakan lawan Allah tadua sifat kadim, banyak jadinya sifat kadim. Kudrat, kudratnya kadim, iradatnya kadim, makanya sudah bersifat kadim. Ujar ilmu kadim, samanya kadim, basarnya kadim, ujar kalamnya kadim, bebilang-bilang artinya ya kadimnya Allah. Nih, mungkir, siapa nang mungkir ingkar nih? Orang-orang Mu'tazilah laknatullah alaihim, daripada maisbatakan, menetapkan sifat ma'ani kepada zat Allah subhanahu wa ta'ala.
Karena bahwasanya jikalau bersifat Allah Ta'ala dengan sifat ma'ani, halnya yaitu kadim, sifat ma'ani halnya kan kadim, maka berbilang kadim dalam hak Allah Ta'ala, maka demikian itu mustahil atas Allah Ta'ala. Maka menolakkan nib dengan katanya, nah apa tanggahannya? Mutakallimun summa sifatu zati laisat bi ghairin au bi aini zat. Maka sifat zati, sifat zati ini yakni sifat ma'ani, dan sifat maknawiyah itu tiada lainnya zatnya dan tiada ain zatnya. Sekali lagi, sifat ma'ani ini disebut sifat zati, sifat dirinya, dan sifat maknawiyah itu tiada lainnya dan tiada ain zatnya. Tiada lainnya dan kada ain zatnya. Kada lainnya zatnya, kada lainnya zatnya, dan kada ain zatnya. Syahdan, ini supaya paham dulu, kita baca lagi dulu bahwasanya sifat ma'ani dan maknawiyah itu tiada harus dikata lain daripada zat. Kada harus nih, kada boleh dipandir lain daripada zat. Jadi sifat ma'ani, sifat maknawiyah tiada harus dikata lain daripada zat, karena lazim dua kadim. Lazim tuh kita kada berpisah dua kadim, dan tiada harus pula dikata bahwasanya sifat itu ain zat. Kada boleh juga dipadahkan sifat itu ain zat, karena lazim ia dua Tuhan. Itu muhal. Dan jikalau dikata sifat itu lain daripada zat, mun sifat itulah dikata lain daripada zat, maka lazimlah baharu dua sifat, maka menjadi zat Allah Ta'ala itu bagi tempat yang baharu, dan itu mustahil. Tetapi apa tetapinya? Iktikad yang sahih nang bujur nih tadi, biar nang kayak apa memahaminya dulu. Nang bujurnya nang kayak ini nih. Apa bujurnya? Bahwasanya sifat zatnya itu tiada lain daripada zat. Sifat zatnya itu, sifat dirinya itu tiada lain daripada dirinya. Sifat zat itu, sifat zatnya nih tiada lain daripada zat dalam pihak tiada harus berdirinya, dan tiada ain zat dalam pihak mafhumnya. Mafhumnya apa? Mafhumnya sifat itu berlainan dengan mafhumnya zat, maka inilah perkataan nang sahih, nang bujurnya nenek.
Jadi kayak apa tadi kita? Nah, umpat nang sahihnya nih aja dah. Nah, napa nang sahihnya? Sifat zatnya itu kada lain daripada zat, itu aja dah. Nah, tapi jangan diputus dalam sini. Ya, sifat zatnya itu kada lain daripada zat. Nah, ini dalam pihak, dalam sisi kada harus berdirinya, kada harus berdirinya, dan ain zat dalam pihak mafhumnya sifat itu. Jadi memahami sifat jangan nang kaya memahami zat, jangan kaya memahami zat. Kayak guru ada diri guru, sifat nang berdiri di guru-guru ini ada di sifat mung kada ada zat. Maka sifat ini berdiri di diri guru. Sifat melihat guru ada, mendengar ulun ada, bapandir ulun ada, bergerak ulun ada. Nah, ini sifat diri ngarannya, diri ulun. Kau lipian memahami. Pahamlah? Ini supaya jangan, ini masalah itikat kita nih, masalah kayak keyakinan. Kita harus berdiri satu umat. Untuk akan hajan dulu. Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayyalas shalah, hayyalas shalah, hayyal falah, hayyal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah, sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammu sadatal qaimati sayyidina Muhammad wasilah wal fadilah wasyarafa wa darajatal aliyatar rafi'ah wa ba'su maqama mahmudatil ladzi wa'ata innaka la tukhliful mi'ad. Ulun tarusakan sedikit lagi. Dan adapun di dalam iktikad kita bahwasanya hakikat zat itu berlainan hakikat sifat. Ini keyakinan kita nih, hakikat zat itu lain dari hakikat sifat. Karena bahwasanya hakikat zat itu wujud nang kadim dengan zatnya, wujud nang kadim dengan zatnya. Halnya tiada tersandar bagi lainnya. Kada ada tersandar lawan yang lainnya, itu hakikat zat. Wujud nang kadim dengan zatnya, kada tersandar lawan yang lainnya. Dan hakikat sifat itu wujud yang kadim, sabab kadim zatnya. Nah, ada sabab kalau sabab kadim zatnya. Ini hakikat sifat. Sekali lagi nah, lahia walahua, lahia walahua, itu maknanya nih kayak ini nih. Nah, ini etikat kita nih. Hakikat zat itu berlain hakikat sifat. Karena bahwasanya hakikat zat itu wujud yang kadim. Kayak apa hakikat zat itu? Wujud nang kadim. Nang kadim dengan zatnya. Jadi wujud nang kadim dengan zatnya. Halnya wujud nang kadim dengan zatnya tadi tiada tersandar bagi lainnya. Kada ada tersandar lawan nang lainnya. Dan hakikat sifat itu, nah pulang,
Hakikat sifat ini wujud nang kadim juga. Ada zat ini hakikatnya lah wujud nang kadim dengan zatnya. Halnya kada basandar lawan nang lainnya. Ada hakikat sifat ini wujud nang kadim juga sabab kadim zatnya. Sabab kadim zatnya, maka lah halnya sifat nang kadim tadi disandarkan bagi zat. Bismillah aja sambil putih lah. Bismillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala. Insyaallah kita diberi kepahaman oleh Allah. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, maknawiyah. Ini 5. Ini 1. Terus sana salbiyah, ma'ani, maknawiyah, tujuh, 5, 1 asleh 14, 15, 20. Dari nang 5 ini nah 5 sifat dam, baka, mukhalafatuh, qiyamuhu binafsih. Hanya sini wahdaniyat. Ini takrif sifat salbiyah itu sifat kesempurnaan lawan Tuhan. Ini kamalnya Tuhan, sifat kamal, kamalat. Bah kadim kada pemulaan, baka. Nah, ini orang Mu'tazilah itu memandirin ini nah, nang sifat ma'ani nih kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Amun bersifat kadim jadi anunya kudrat tak dua kadim, maka berbilang-bilang li kadim Tuhan. Ini kada paham dengan makna daripada sifat. Ini disebut sifat penolakan dulu kan, ya
menapikan anggapan di hati nang kada layak disandarakan lawan Tuhan, ini menolaknya. Maka ini disambat juga oleh ulama sifat kamal, sifat kesempurnaan Tuhan. Wujud Tuhan kita nih wujud Allah nih nah kidam sempurna kada? Sempurna kada? Amun di sini disebut wujud sidin tuh kidam kada pemulaan sempurna. Baka keberadaan Allah sempurna kada sidin? Keberadaan Tuhan kada berpenghujung, kada berpengakhir, sempurna kada sidin? Disebut Tuhan yang berhak ma'bud bihakin, Tuhan yang berhak diibadahi. Ini nang kada berpemulaan nih, nang kada bakasudahan nih. Ini sifat kesempurnaan. Mukhalafah lil hawadis, menyalahi, tidak semisal, tidak seumpama yang baru. Sempurna kada kewujudan Tuhan nih? Sempurna. Qiyamuh binafsi, ada sendirinya. Ada sendirinya, jangan dibayang-bayangkan sidin menciptakan diri sidin itu tasalsul tapunta daur. Ada sendirinya, ini supaya argumen, supaya pemikiran, anggapan di hati itu ngaran ada soranganannya. Kawalim bayangakan di kemun ada soranganannya tak? Hendak membayangkan ada diawali oleh kadada tia sidin kidam. Sidin kidam kadada bapak mulaan. Ayo, amun pamulaannya kadada imbah itu ada, kada layak jadi Tuhan. Asalnya kadada itu ada, kada layak jadi Tuhan. Maka setiap asalnya kadada imbah itu ada, itu muhaddas ngarannya, itu baru ngarannya, itu baru ngarannya. Maka sidin mukhalafah lil hawadis. Ayo kawali ke membayangkan qiyamuh binafsih ini berterupa dengan nang muhaddas. Kadada anggapan di sini kok mantap, hakul yakin Allah subhanahu wa ta'ala zat wajibil wujud, ma'bud bihakin, nang ku ibadahi dengan sebenar-benarnya. Ini Allah nang mana? Nang kadim. Allah nang mana? Allah nang baka. Allah nang mana? Allah nang mukhalafah lil hawadis. Allah nang mana? Allah nang qiyamuh binafsi. Allah nang mana? Allah nang wahdaniyah. Ini kesempurnaan Tuhan ini. Maka mun orang ini bujur karena nang ini nih kadawan nih memadahakan Tuhan tu betampat, kadawan nih memadahakan Tuhan tu bejisim, kadawan nih memadahakan Tuhan tu di aras. Nah, karena inya kada kena dengan yang ini, kada belajar dengan ini, maka ini kesempurnaan Tuhan. Wahdaniyahnya asa, keberadaannya asa, kewujudan Allah asa. Ini nangku sembah, nangku ibadahi setiap waktu nang dia wajibkan kepadaku untuk menyembahnya. Mun kada kau dibayangkan amun masih kawa dibayangkan makhluk ngarannya, mun kawa dihayalakan makhluk ngarannya. Ujar Tuhan, cukup ikap ingat ngaranku di hati ikam, cukup ingat ngaranku di hati ikam, ganang namaku di hati ikam. Itu aja Tuhan, jangan mencari aku di mapa. Maka kenali dirinya yang punya ismul a'zam, nama keagungannya, nama kebesarannya Allah. Lalu ujar orang Mu'tazilah laknatullah alaihim, tadi ujar musannif, nah
amun kudratnya ini kadim tak dua kadim ujar. Nah kada paham tadi hakikat zat kada paham, hakikat sifat kada paham. Ini keberadaan kewujudan dirinya, zatnya ini, zatnya Tuhan ini keberadaannya karena dikarenakan suatu karena, tidak disebabkan suatu sebab, kada bersandar dengan yang lainnya. Sedangkan iradat ini kadim jua. Kenapa bisa kadim? Karena inya berdiri kepada zat nang kadim. Qaimun bizatih, dia berdiri di zatnya. Setiap sifat pasti bersandar kepada zat. Lalu sifat Tuhan bersandar kepada zatnya, maka kadimlah sifatnya juga. Iradatnya kadim, kudrahnya kadim, ilmunya kadim, hayatnya kadim, samanya kadim, basarnya kadim, kalamnya. Nah lalu ujar guru bahari, nah kasini dulu kai. Jadi keberadaan kudrat Allah, Allah bisa sifat kudrat. Nah Allah bisa iradah Allah baka, iradah Allah mukhalafah lil hawadis, iradah Allah qiyamu bi nafsih, iradah Allah wahdaniyah. Nyaman kada? Lalu kan ada membayang-bayangkan anak-anak tuh. Nah ini nang hakul yakin akhirnya. Di apa hendak hakul yakin, ilmu yakin belum lagi. Ilmu yakin belum lagi. Mun ilmu yakin ini sudah mantap, timbul tuh mata basirah, mata hati, ngarannya ainul yakin. Kalau bahasa jahir ya ti guru rancak banget. Ujar guru ngaran lumbuk nih toh, lumbuk rawit tuh padas. Kau ini bayangkan pian pada melihat. Lalu dibawakan itu bahasa jahir. Amun bahasa sifat 20 ini bahasannya adalah ada apa? Bahasannya apa? Hukum akal. Nah, hukum akal 3: wajib, mustahil, harus, jais. Bahasannya akalnya hendaknya di mana? Di sini kah? Ini otak di sini. Orang yang berakal, orang yang punya mata hati, orang yang punya keyakinan. Lalu nya bakal, lalu ainul yakin, akalnya melihat. Melihat apa? Kuasa Tuhan. Melihat apa? Kehendak Tuhan. Melihat apa? Ilmu Tuhan. Melihat apa? Hayat Tuhan. Melihat apa? Sama Tuhan. Melihat apa? Besar Tuhan. Melihat apa? Kalam Tuhan. Hanyarna hakul yakin. Hak yakinnya, benar yakinnya. Kalau mah melihat, ampun Tuhan bertaan. Kalau ilmu yakinnya kada bujur, ainul yakinnya kada melihat, dan melihatnya otak yakinnya. Nah ini camuh nih. Otak yakin, segala sesuatu ditimbang oleh oleh pikiran, oleh otak. Nah papang masalah ini kena kawa, ini masalah ini, masalah iman dan ya. Nah ainul yakin, ainnya mata keyakinan melihat. Hanyar hak yakinnya, hanyar orang tuh disebut amalul yakin. Amalul yakin ini amal nang mati. Tahu li mati rasa kada seorang bisi gawi. Nih ngatakan dalam kajian ilmu Asmaul Husna
Ada nama Allah Al-Mubdi'u dan ada nama Allah Al-Mu'idu. Al-Mubdi, Al-Mu'id, Al-Mu'idu, Al-Mubdi'u. Setiap seseorang yang merasa punya kemampuan melakukan kebaikan, siapa aja orangnya nih, entuha kana anum kah, bila rasa kawa melakukan ketaatan, rasa bisa melakukan kebaikan, rasa mampu melakukan, bila rasa kawa, rasa bisa rasa kawa, rasa bisa melakukan kebaikan, melakukan ketaatan, ingatakan hati orang ini kena lahir sifat ujub. Tadi ujub tuh bangga dengan amal. Karena dari ujub itu akan lahir ijlal. Kenapa bisa demikian? Karena inya merasa beisi kuasa, merasa beisi ilmu kebisaan, merasa beisi kakawaan, merasa beisi penglihatan, merasa beisi pandengaran, merasa beisi pamandiran. Jadi segala sesuatu dilakukannya dengan sifat 7 inya ini. Tadinding Allah Ta'ala nang mengawaakan. Nah ini nang bahayanya nih. Aja bila nang kaya ini capati bertaubat, capati bertaubat. Ada kisah, gue ngisahkan kisah di dalam kitab ini aja, kisah bahari. Di zaman Bani Israel nggak ada khilaf, ada seorang hamba Allah yang beribadah 70 tahun di dalam khalwatnya. Beribadah inya ini kada pernah maksiat dan ibadahnya makbul. Satu ketika inya berdoa kepada Allah. Imbah berdoa kepada Allah, doanya kada dikabulakan. Doanya kada dikabulkan oleh Allah. Padahal beribadah 70 tahun di tempat nang sunyi, kada pernah bermaksiat. Ayo, kita habis umur 70 tahun beribadah. Sekali berdoa 70 tahun tadi beribadah, kada kabul doanya. Lalu ujar malaikat, Allah perintahkan malaikat Jibril, apakah engkau kecewa dengan apa yang engkau pinta Allah tidak kabulkan? Padahal engkau beribadah 70 tahun dan ibadahmu itu makbul, ibadahmu itu diterima oleh Allah. Tapi ketika engkau berdoa, doamu tidak diterima oleh Allah, doamu kada diijabah oleh Allah. Apakah engkau kecewa? Lalu jawaban si orang ini apa? Ulun dicipta oleh Allah untuk beribadah. Berdoa ini ibadah, maka tidak ada hak bagi ulun untuk minta kabulkan dari apa yang ulun pinta. Karena hak ulun ini ubudiyah kepada Allah, mengabdi kepada Allah. Berdoa ini ibadah. Maka ulun ini adalah hamba Allah nang lemah, hamba Allah nang dhaif, hamba Allah nang hina. Nang semua ibadah 70 tahun nang ulun lakukan tadi ini atas karunia Tuhan. Maka Allah berfirman, hai Jibril, pada hakan lawan orang ini 70 tahun ibadahnya, nang ibadahnya itu makbul di sisiku, masih lebih baik perasaan inya merasa dirinya hina, merasa dirinya dhaif, merasa dirinya lemah di hadapanku. Dia menyandarkan amal perbuatannya, kebaikannya, ketaatannya adalah dengan pertolonganku, dengan kuasaku, dengan kehendakku. Kayak ini aja bandak perasaan. Ada orang 70 tahun beribadah non-stop siang malam,
malam beribadah, siang puasa 70 tahun, mata kada pernah bermaksiat, talinga kada pernah bermaksiat, muntung kada pernah bermaksiat, 70 tahun beribadah nangka ini kabul pulang, diterima pulang. Yato masih harat orang yang merasa dirinya lemah, orang yang merasa dirinya hina, orang yang merasa dirinya dhaif. Apalagi beribadahnya 2 tahun aja, 2-30 tahun aja beribadah, menganggap wah aku asa harat pada diorang, aku asa bagus pada diorang, aku asa saleh pada diorang, aku rasa bisa melakukan ketaatan kepada Allah. Mimpi diterima. Pentingnya mengaji tauhid. Kenapa? Agar kita ini menjadi hamba yang mengaku dirinya lemah, mengaku dirinya dhaif, mengaku dirinya bungul, mengaku dirinya hina di hadapan Allah, bukan membanggakan amal salehnya kepada Allah. Ini paling dibenci oleh Allah. Kalau kita kenal sifat Tuhan yang 7 ini, maka la haula wala quwata illa billah. Ini yang paling penting. Kajian tauhid itu melahirkan kemurnian amal di dalam batin kita. Kulitnya pindah bagus, isinya bobrok. Napa bobrok kah? Tak akui seorang yang beribadah. Bobrok ada 70 tahun no. Ujar Tuhan 70 tahun ibadah ikam nang ku tarima itu tuh masih lebih mulia ibadah ikam nang merasa hati ikam itu, diri ikam itu lemah, diri ikam itu hina, diri ikam itu dhaif, diri ikam itu bodoh, diri ikam kada berdaya apa-apa. Perasaan nangka ini lebih dicintai oleh Allah daripada orang beribadah 70 tahun siang malam kada pernah bermaksiat dan ibadahnya diterima. Ada ini kita kada tahu pulang ibadah diterima kada. Ada tadi malaikat Jibril ibadah ikam diterima oleh Allah. Kecuali ikam 2 ikam ni kada diterima oleh Allah, kada dikabulkan Allah, kada jinya. Jadi bila kita beribadah tu napa? Terima kasih lawan Tuhan. Ya Allah terima kasih na ulun pian jadiakan beribadah, pian kau akan berdiri, pian kau akan berucap, pian kau akan melihat, pian kau akan mendengar, pian kau akan rokok. Napa pang? Nah nikmat benar beribadah tu lawan Allah tarus. Ini ngarannya amalul yakin, amalnya yakin, amalnya mati. Asa kadada beisi amal tapi merasa diamalkan oleh orang nang hidup. Nang mati itu kan orang merasa digawiakan oleh nang hidup. Kita merasa mati, tak salah tukang pamandiannya, anak ditiharapakannya kah, anak didudukakannya kah, anak dihiringakannya kah, disalawarinya kah, kada kah, dibajuinya kah, dimandiinya kada kah, bungkus calon tikar, tak salah nang hidup aja. Maka bila beramal kada mati, jadi hantu. Kenapa jo guru jadi hantu? Kada bertuhan. Tuhan tuh. Nah itulah. Tuhan tuh. Kada bertuhan jadi hantu. Rasa seorang tarus. Selama ini tak salah pang ibadahku. Sekian tahun, sekian lama aku rasa mengaku bisa melakukan ibadah kepada Allah. Salah nih ini sekalinya. Selama ini aku merasa berisi ilmu, asa pintar pada diorang, asa alim pada diorang, asa saleh pada diorang. Salah pang ini kalinya. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila aswarikum wala ila a'malikum. Tuhan kada melihat muhamu, Tuhan kada melihat rupamu, Tuhan kada melihat jasadmu, Tuhan kada melihat amal-amal perbuatanmu. Walakin yanzuru ila qulubikum. Tuhan hanya melihat lawan hati kita. Kalau ini pandangan Tuhan, bagus-bagus menata hati dalam beribadah lawan Allah. Bujuri keyakinan kita lawan Tuhan. Jadi kada heran kalau orang tuh merasa bisi amal saleh, inya hendak minta upah dalam beramalnya tuh sah-sah aja. Makanya guru semalam nampak kajian kita, ikhlas itu ada beberapa tingkatan. Ada ikhlas mubtadi. Kalau kelasnya tuh kelas TK, siapa bisa bernyanyi diupah gulaan. Hakon nyanyi. Pelangi-pelangi
alangkah indahmu pacang dapat gulaan tuh kakanakan teh kak itu taruskah kita beribadah? Hah? Apa-apa bersedekah anak surga, banu anak surga diterima belum tentu lagi. Kawali kita presentasi amal kita diterima, udah berdadasan upah dicari. Sedekah 1000 anak surga. Salahkah karena ini? Kada. Bujur halus tapi di sisi Allah itu akan besar apabila Anda menletakkan niatnya bujur. Kalau niat Anda kada bujur, anak surga salah li gurunya. Bujur jua. Cuma itu tahu kalau ikhlasnya tadi ikhlas nampak. Mbah andak nang 100 kah 200 kah nang 1000 kah 2000 kah 3000 kah 5000 kah 10.000 kah 100.000 kah 1 juta kah 2 juta kah 10 juta kah 100 juta kah 200 juta kah 1 miliar kah 2 miliar kah 1 triliun kah 2 triliun kah ikam melakukan kebaikan. Bukan ikam yang melakukan kebaikan, ini kebaikan Allah. Aku ini apa jungusnya Allah aja. Jadi ketika orang berterima kasih, inya berterima kasih kepada Allah. Ketika orang tidak berterima kasih, kada sakit hati. Kada napa? Karena merasa kada bisi kebaikan. Di rumah tangga kita yang paling banyak ini kesombongan, kebaikan yang muncul lawan di kita. Kadang seorang suami bertepuk dada dengan bininya, namun kada aku, kada kau apa-apa ikam. Selama ini siapa? Mulahkan rumah siapa? Nukadakan amas siapa? Nukadakan motor siapa? Ayo nyekolahkan anak siapa? Carian aku bertahan kalau mau genanya awak nenek. Muka ada aku napa kakanakan nih? Kada jadi nangka ini. Betapuk dada. Karena merasa punya sarik bener Tuhan. Mun hendak disariki Tuhan, laku kayak ini. Iya karena kada karasaan tuh stroke. Penyakit nang kada dapat diobati oleh dokter. Sombong lawan nikmat Tuhan. Sadar tidak sadar kita. Setiap ujian yang Allah berikan kepada kita, bila kita bukan orang yang saleh, bila kita bukan orang yang benar di dalam niat menuju Allah Subhanahu wa taala, maka itu adalah kafarat dosa Anda. Kafarat dosa kita. Hatta tak cocok duri di telapak batis. Itu napa? Tandanya Allah sayang lawan di kita. Allah hapuskan dosa-dosa kita. Rahmannya Tuhan, rahimnya Tuhan lawan hambanya yang selama ini mengakui kebaikan-kebaikan itu datang dari perbuatannya. Bini mbahnu kayak itu juga betapuk dada. Siapa yang mau masakan di rumahnya? Siapa yang betatapas di rumahnya? Siapa yang melap lantai di rumahnya? Ayo ngada-unda kelaparan bertahan ujar. Salah jua nang kain. Berarti kita melakukan kewajiban kita kepada anak bini kita. Nang apa tujuannya? Mardatillah. Ini pertolongan Allah. Tugasku hanya mengabdi, tugasku hanya mentaati apa yang disuruh Allah. Allah nyuruh berbuat baik lawan anak binimu. Ini tanggung jawabmu. Tanggung jawab ulun sebagai hamba pian ya Allah, nang paling ulun junjung. Pian menyuruh berbuat baik, ulun lakukan kebaikan ini. Lalu kada dihargai oleh anak. Udah ganal anak bukahan kesana kesini, kada tahunya lagi. Sidin garing kada dalam ilangi, kada papa lain aku nang berbuat baik lawan anak. Ada ini ayo sudah Tuhan nangka ini aku. Mana awak gegeringan sudah. Sekuikong kada datangi lawan aku. Ingatakan bila nangka ini berpikir bertambah lakas. Lakas napa? Hah? Nah, bertambah lakas. Bisa lakas mati ini nek. Kesakitan
karena merasa bisi kebaikan. Buang nang ini bahagia tuh kita. Ya Allah, pian juan jadiakan inya, pian juan nama atur hidup inya, pian juan nama membukakan hatinya, pian saberetan un sarahkan lawan pian. Ulun asal pian aja mau urusi ulun ya Allah, biar beretaan bini ulun kada peduli ulun kada papa, anak ulun nang banyak nang jadi ini kada mau urusi ulun kada papa, ulun sukarida. Kenapa pian juga mandekinya ulun berbuat baik lawan mereka bukan karena kemampuan ulun juga ya Allah, pian juga nang maulahkan pelang kada. Nah demi ya nyaman toh, panjang umur, ada ini bahandap umur Jusidin. Kenapa pian bapak bu mak kada kau makan ya sama anakku itu jer bepala bener diganali sudah ganal kuitan nang kadi kada inget lagi. Oh mau sadar kada sadar kita deh lah, kita sudah Tuhan nih, sudah lawan Tuhan aja dah, Tuhan aja Tuhan ya Allah, biar aja seberataan apakah kami ini kada apa-apa. Bahagia tuh kita. Kada ada kebahagiaan selain hati bersama Allah Subhanahu wa ta'ala. Camkan baik-baik, ganang nama Allah di dalam hati, ingat nama Allah dalam hati. Maka apabila hati kita itu menjadi baitnya Allah, rumahnya Allah, ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Ini yang dicari orang, ketentraman hati batin ini yang dicari. Kedada nang hendak menenangkan hati selain pada Allah di dalam hatinya. Ngaran Allah aja sambati no. Hinak menyambat ngarannya nang gaib leh. Hu. Hati menyambat ngarannya nang zahir. Allah. Muntung bahnu menyambat ngarannya nang zahir juga. La ilaha illallah atau Allah subhanallah alhamdulillah. Bahagia dah, jamin bahagia. Jamin bahagia. Kenapa? Ini nang dicontohkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lawan umatnya. Wallahu a'lam bissawab. Hingga sini aja. Mudah-mudahan sedikit kajian kita pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan ilmu nang manfaat lawan kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami ya Allah, ampuni dosa ibu bapak kami ya Allah, ampuni dosa guru-guru kami ya Allah, ampuni dosa istri kami ya Allah, ampuni dosa suami kami ya Allah, ampuni dosa anak cucu kami ya Allah, ampuni dosa sahabat-sahabat kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepadamu, istiqamahkan kami di dalam beristighfar kepadamu, istiqamahkan kami di dalam berzikir kepadamu, istiqamahkan kami di dalam bersalawat kepada nabimu, istiqamahkan kami di dalam beramal ibadah kepadamu, istiqamahkan kami di dalam bersalawat kepada nabimu, istiqamahkan kami di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami duduk di dalam rumahmu yang mulia ini, ampuni dosa kami ya Allah, ampuni dosa kedua orang tua kami ya Allah, ampuni dosa saudara-saudara kami ya Allah. Ya Allah, berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami ya Allah barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Wa sallallahu alaihi sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia dan akhirat lawan pian barataan. Kita akhiri dengan ucapan
usikum wa nafsi bi taqwallah. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya